Evo, javljam vam se nakon drugog nastupa koji je za razliku od prvog bio prava katastrofa. Jer je Đuđa vodila, ona je rekla ja ću sad biti prvi glas kaj biš ti meni tu pjevali i tak dalje, ovo ono. A, čuo sam posle nastupa, bilo je pozitivne kritike, joj kak je to dobro pjevala ovo ono, tada sam shvatio da osim Đuđe i puno ljudi nema ovaj sluha, jer to je za mene bilo katastrofa, ne. Šta da vam još velim za nju, da je kod prvog nastupa, kad je moj imenjak Damir rekao da će mu pjevat mi za ćevape, ne, kao ono, ajde, dobro, ćevape, makar ja inače ispod 500 eura nemam ovaj svoje nastupe, to ima samo kad niko drugi, mislim, ono, samo ja znam za te nastupe, zato jer ovi mi sve novce pokradu, a i ćevape, na primjer, ja sam to došao u kancelariju i rekao Đuđiću i daj mi reci jesu došli ćevapi. Ono, punim ustima, nisu došli ni ne budu. Kaj nisu došli ne budu, ono, cijela kancelarija i ona smrde po luku i ćevapima. Tak da ona pojela valjda i moje ćevape, ne. I ja sad rekao, ajde Štefanija, njoj sam dal zadatak nek ide okolo po stolovima. Nek pobira novce, nije htjela ni šešir ni uzet, veli budem ja neku šicu. I ona skriva onak se kod stolova i vidim da njoj ljudi trpaju 100-200 kuna u šicu. I čak Marijanček, on je inače njemačku penziju ima, on je hito 100 eura unutra. Ne? I ona meni, ne, poslije kad sam ju pitao, niko niš nije dao. I sad bez srama me zove drugi dan, e. Veli, daj Damir, boš mi pomogao namještaj ovaj, dopeljati doma. Ja sam kupila neke, gledam onaj trosjed, dvosjed i tabure kupila je. I ja se nategnu kao magarac, to nosim, dođem prvi put, sam došao u kuću, ne znam, pogledam, pa to je vila. E, pa to san snova. Rekao, pizdom, tako mora biti koliko je taj za je, da ne velim, ono prosto ljude, ne, da je to zaradila si takvu kućerinu. I dobro, sad, ajde, sad sam se ja pomiril i bez ćevapa ostao, bez neke pohvale ili ne znam da tih novaca koje je ona skupljala. Ja se okrenem svoje blaži i velim, čuj ljubavi, jedno u tebe ima povjerenja, još svi drugi su me zeznuli, velim, pa ćemo ovaj, ja i ti sad sami biti kod nastupa, ti ćeš snimati. A ja sam došao na ideju da bi ja izvodio striptiz i tak da neka žene novce meću mi u gaće. Mol bi da muškarci ne meće, jer bi se moglo zbuditi. I tak da ona veli, joj, pa to ti je dobra ideja. Bar boš neke imao u gaćama. E, sad me je ona uredila. Ne, sad ja njoj velim pa čuj. A onda boš ti mogla birati, kaj god to ćeš si uzmeš. Veli, pa normalno da vam uzela lovu, pa kaj će mi tvoja žlundra? I tak da me ono katastrofa, ne znam kaj bi vam se požalio više, samo sam s tim nastupima si zaradio dosta love, inače smo mi uz male penzije morali Blaže i ja dodatnim se nekim poslovima baviti, pa smo vam imali jedno imanje gdje smo uz poljoprivredu malo istočasno se bavili, imali smo vam bika i kravu. I to mi je jedino žao što sam prodao, jer mi je lijepe uspomene vežu uz to. Gledali smo mi kroz prozor kak je ovaj bik skočio na kravu i tak se oni seksaju, a ja velim svoje Blaži. I oj ljubavi, ja bi to volio delati. A veli ona, pa delaj kaj hoćeš, krava je onak tvoja. Mislim, opet poniženje i svašta, tak da... Evo, htjel bi reći da Đuđa nema smisla uopće za vođenje te zabave ni niče, jer sam ja njoj predložio, čuj, pa moglo bi ti da nastupaš odmah prva, kak inače sam vidjela da se jako dreći i to, rekao, pa ti prva zapijeve, pa da se pola dvorane riješimo, ne, jer inače je ta dvorana, stane oko 100 ljudi, nas uvek ima 40, tak nutra, mislim, to je prava katastrofa, pa ne nešto plesat, ne možeš se ukrenuti. I onda ja rekao da je pola ljudi bi otišlo, a ona polovica koja ostane, koja ne mreš slušati te i to, ona, pa ti onak poslužeš tu čips i štapiće na toj zabavi,
A ona Edita, ako se sjećate iz Alo Alo, ona kad je pjevala, su, ljudi su metali siruha, ne? Pa nek se tu meću sa čipsi, to da ne slušaju nju. I kaj da vam još se žalim na koga, moja šogorica, ona se pak isto petlja. Veli, čuj Damir, evo slušala sam tvoj komentar, pa ja, kod mene ti je garant da boš ti zaslužil te novce, jel ja sam ti poštena, ono se mislim da je, joj, kaj ti pak isto lažeš. Ima isto kućerinu, ono, rekao, otkud je ta kuća i tak. I sad, još tome ona meni priča kako bi ona kupila si stan u Zagrebu, da još fali neke novci. Normalno, di boš zaradila, nek na meni. Tako da sve se kosi prek mene i mojih nastupa. A je zato želim taj striptiz izvoditi, da bi dobil baš ja novce, da direktno ide meni u gaće. Ali evo, sad sam inače baš i pogledao malo unutra da nemam nego ove bokserice, a to su vam one široke gaće, kaj vam novci onda cure van, pa bi mi neko to i kralo, onda sam odlučio da ipak zamolim neku ženu koja ima veliku guzicu kao i ja, tak XXL, da ako ima gaće da mi posudi, jer bi onda te gaće valjda bile me uz nogu i ne bi novci curili van, jer ne mogu blažu moju tražiti, ona vam nosi tangice, a to znate kakvi su, ono, ne, pa meni to uđe u guzicu unutra, katastrofa, i rekao, naprijed su tak isto uske, da mi stisne jaja i oni mi upadnu na guzicu van jaja, ne, pa šta onda da napravim, nego tak, ako ima ko da mi posudi, i ja ću dati 100 € za, ne, za te gaće. Evo, hvala vam lijepa.